Marede mahita sian buku ede nomor 10 ayat sada sahatrodi ayat 7. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tuma palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo ninna Tuhan Jehova, hehe maho, marsinodang maho, ay naroma namanodangi ho, jala hamuliau ni Jehova besar di atasmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Jahu Yesus Kristus, horo panodang nasitong namanodangi ganup jolma na di portibion, sodakum mabuhim Tuhami jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan honguluan marhite siani, sai rajai mahami, asa unang manibil hami siya dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehova, patotong marohanami marhapor siyaw tuho, marhite-hite todi parbadia. Amen. Marede mahita.
Martangi ma patik ni debata ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo audo jahuba debatam ninna debatatta. Dang jari marakku pau bainommu debatam. Dia do lapatan ni oddo. Ikon ubir rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong. Rap magidogo mahita tuadupan ni debata. Ali Tuhan debata sai pargogui mahami mangulahon naho partu patik mi. Amen. Maret de mahita. Tato poti madosatta martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom huhilalahami rikot do asini roham disalhut hami halak berdosa. Alanido ubahin nang hupasirepami diri nami sadario di jolom jalahu parhatopot tami tuna jojot dohami malibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu sayunak pabalik hami sia jolom alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatean yakka perdosa alai hamu baun ni rohana do lomo ni roham asa mangulu se sama saluhut hageduhon nami dohot pangaleson nami marhite-hite pangulu nami nasa sedai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahotma aseni roham dihami marhite-hite pandidangion dohot hagogon ni tod di perbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho bayan hasangapun ni guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan di dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho ahu marhite sien akka dosam. Jala nunga dilujai ho ahu marhite sien akka hajahatommu. Au tutu au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam hasangapom mali debata naligijang. Amen. Kor punganina
Marede Mahita. Datangium ma hatani debata turpuk epistel niar binggon imana tersurat di Kolosesada ayat 24 sahat rodi ayat 20 sia tajahama malgati soring lasdo rohaku nuaing diaka haporsuhokku na humokopamu jala marhite sia dagiku hugoki na kurang dope diaka na tinao ni Kristus humokop dagingna ima huriai. Ima hahomion na buni na jolo sian mula ni mulana marsudut-sudut alai nuaing di papatar do tuakka na badiana. Ibana do hubaritau kami hupaingot jala huazari hami nasa jolma dinasa habisuhon laho pajongjong galup jolma ripas di bagasan Kristus. Imas hakna mertua doakan atau mangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Kor remaja naposo. Marede Mahita. Tah tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak koni dongata sa hapor siau di sadok portibion rak mahita mardok au porsia di debata Jehovah i doama pargugo na suatulusan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasedai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di parbadia adorak so habubuhan
ido tuhatta na tumaw na bernit di panguhuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuatu bano torudung ditanom na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamuni de bata Jehovah amanai pargogo na sohatulusani di sima ibana pai mamulak sugu tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsia ditodi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akka na badia dohot di hasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sugut daging halak mate dohot dihangaluan na surasuda. Amin. Tabegema titing ni huriata. Tabegema titing ni HKBP Tamarunang Minggu 10 Februari 2025. Angka Romawi na berjulu na meragam. Sada goar ni mingguta sadarion ima Minggu Septuagesima 70 adorak soha heheon. Topik minggu Jehovah do pakirimota manang Tuhan pengharapan kita. 2. Pertanyaan Pamuhai HKBP Tamarunang tahun 2025. Patupaon ni huriata do pertanyaan Pamuhai di tahun 2025 HKBP Tamarunang ima di hari Selasa 10 Februari 2025 masuk pukul 10.00 wita maringanan di Garejaon. Pinangidoma asa markorma di si akka kategorial. Tolu, pertemuan seluruh Naposo HKBP Tamarunang. Patupaon ni pengurus Naposo HKBP Tamarunang do pertemuan seluruh Naposo Bulung HKBP Tamarunang ima di hari Minggu sadarion 10 Februari 2025 dung sidung permingguon pukul 10.00 wita maringanan di rumah dinas HKBP Tamarunang asa parsidohot masudena poso bulung ni huriata di ulaoni. 4. Rapot parhalado HKBP Resort Tamarunang. Patupaon ni HKBP Resort Tamarunang do rapot parhalado HKBP Resort Tamarunang di hari Senin tanggal 17 Februari 2025 mulai pukul 10.00 wita marhite piajum asa persidohot masude parhalado resort di ulauni. 5. Sidang MPL PGUW Sulsel Barat tahun 2025. Patupaon ni PGUW Sulsel Barat do sidang MPL PGUW Sulsel Barat tahun 2025 di hari Kamis tanggal 20 Februari 2025 sahat tu hari Minggu 23 Februari 2025 maringanan di Sorowako, Luwu Timur. Hobar tu ulauni borhat dopadita HKBP Resort Tamarunang Pendeta TD Sianturi STH Madohoti Ulauni di hari Rabu tanggal 10 Februari 2025 Jala Mulak tu Makassar di hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025. Tatangyakon ma asa dengan merdalan ulauni. Onom Sinode HKBP Distrik 17 IBT tahun 2025. Naik patupaon ni HKBP Distrik 17 IBT do Sinode Distrik tahun 2025 ima di hari Selasa tanggal 4 Maret 2025 sahat tu hari Kamis tanggal 6 Maret 2025 maringanan di HKBP Surabaya alani borhat do Pendeta Resort HKBP Tamarunang Pendeta TD Sianturi STH Madohoti Ulauni. 7.
Pembubaran Panitia Natal Ama Ina Dohot Lansia HKBP Tamarunang tahun 2024. Nah di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 maringanan di konsistori ni Huriata nunga di patupa Huriata pembubaran Panitia Natal Ama Ina Dohot Lansia HKBP Tamarunang tahun 2024 na ni uluhon ni amang pendeta HKBP Tamarunang pendeta TD Sianturi STH Dohot Dewan Koinonia mauliate ma di pasah Huriata nunga dengan merdalan ulauni Tuhan memberkati. Walu ruas namar sahid parhalado dohot sudi ruas ni HKBP Tamarunang manang yakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit saya tuhat tamah na mga lehon hamalumon dohot hahipason molo adong sian ruas ni Huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang padita ruas namar sahid sada Agusta Kristine Borusianipar ruas Naposo sian wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2 Situa Ade Siregar sian wilayah 2 perawatan di Jabu. Tolu Sianipar sian wilayah Tolu perawatan di Jabu. 4 Situa Butar-Butar Esit sian wilayah 2 perawatan di Jabu. 5 YF Sitorus sian wilayah 2 perawatan di Jabu. 6 SR Pasaribu sian wilayah Sada perawatan di Jabu. Ruas nama ulang tahun parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selama ulang tahun tu ruas ni Huriata nama ulang tahun sia tanggal 10 sahatu tanggal 10 Februari setuhat tama na mga lehon pasu-pasu doh gajang ni umur suang songoninang hahipason ruas nama ulang tahun sada Seragi tanggal 10 Februari sian wilayah Sada. 2 Febrianti Boru Pajaitan ruas Naposo 10 Februari sian wilayah 2. Tolu SR Pasaribu tanggal 12 Februari sian wilayah Sada. 4 Maria Roma Uli Boru Silaban anak sekolah minggu tanggal 12 Februari sian wilayah Sada. 5 A Boru Lubis SEMSI tanggal 12 Februari sian wilayah Tolu. Onom Doktoranda Boru Napitu sian tanggal 12 Februari sian wilayah Tolu. 7 J Panjaitan tanggal 16 Februari sian wilayah 2. Poda Tolu ayat 16 di tanganna sia mudo gajang ni umur jala di habirang nado hamuraon dohot hamuliaon. 10 ulang tahun pardongan Saripeon parhalado doh sudi ruas ni HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun pardongan Saripeo tu ruas na merayakan sia tanggal 10 sahatu tanggal 10 Februari ruas na merayahon sada keluarga Amang J Marpaung Inang F Boru Sitopul tanggal 10 Februari sian wilayah 2. Setuhat tama na setetong mga leon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 sada ruas narotu parmingguon. Sada Minggu tanggal 10 Februari 2025 di Parmingguan Magodang Manang Umum torop ninaro 82 halak. 2 Minggu 10 Februari 2025 di Parmingguo Sekolah Minggu torop ninaro 25 halak. Angka Romawi na paduahon parhepengon ni Huriata boy matabereng di tiktik parhepengon na adong di hitabe songonima tikting di Huriata di bagasan minggon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di goarni tuhatta amen songonima tikting di mingguta sadarion selamat hari Minggu tuhatta mana masuk hita saluhuna amen. Marede mahita
Tapapungma piliata sada A dohot sada B. Damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita sa luhut na. Damang day nang hahanggi ng pinaribot na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debataan na gabi jamita di minggu ta sadarion di minggu Septua Gesima ima na di siyan
panurirang Jeremia bidu 17 mamuka sian ayat 12 satu ayat 10 asa tajahama manginang marsika soring asa dimuhai hamima sian ayat 12. Weha bangsa ni hamuliaon hatibuon sian mula-mula hajongjongan ni habadion nami. Sayhoma pamalu mau ali jahuba asatung malum huilala. Sayhoma mangurupi yau asatung dapotan pangurupion nau aihodo puji-pujioku. Alai angguau danghu sosoton gabe parmana mangiutoko jeladang halomohon ari namarjei hodo umbotosa hata naruar sian bibir hupe patardui dijoloni buhim. Ikon tarurak nian aka na mangaliliau ale unang tarurak angguau. Ikon tarsonggot nasida ale unang tarsonggot angguau. Paroma tu atas nasida ari namago jala silopit dua hapi pidum nasidai idu yanggo sahadna horasma dihita. Damang denang haanggi na pinaribut na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Memang kita harus terima, terkadang yang diharapkan tidak sesuai dengan yang dihadapi. Ganup jolma makirim do asa dapotan pasu-pasu. Jala mulubui dohonon nami amang inang. Tidak ada dari kita yang meminta di dalam doa, ya Tuhan tolong datangkan kesusahan untukku, ya Tuhan tolong berikan pergumulan kepadaku, ya Tuhan tolong buat banyak masalahku. Ganupi tamar tangyang ali Tuhan pada memahami sian aka persoalan selihoma akalas niroha idu na jujut tapangidu di bagasan tangyang ta tanpa tasadari amang inang marsormin maju hita satokin tu parngoluon ni si Job marhiti hasusaan marhiti si taonon marhiti parukilon dipake di batang nguluna jalabui tarida buha di bata mandongani ibana jala manaluhon ganup akka na pagete-gete ibana sudi na adong di ibana dibuat alemolo ngoluna todina dijaga di bata di ida di bata manahan ibana marlopit-lopit gada di lehon di bata. Kalau kita bisa melihat dari kehidupan Ayub damang dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus lasongonido dituruput ta sadarion di minggu Septua Gesima jalatopi di minggu ta sadarion Jahobado pakirimota Tuhan pengharapan kita turpukon manaringoti taringot tu parngoluon ni Jeremia jala mulut tabereng di ayat di pasal 20 di ayat itu saya akan bacakan untuk kita songon dia pergumulan na diadupi Jeremia macam luar biasa di do pasal 20 ayat itu di hatai ho awali jahuba jala ulu au hata ammu gumogo doho sian au jala munang doho hape gabi sirehe onau kanup ari tung saluhut nasida mangerehe au ai kanup makuling au ikon anggu honok kudo pangarupao do amaguhan
ai hatani jahuba majadi diau gabi pangarehiun duhut isak-isak ganupari. Tabereng pergumulan yang sangat luar biasa ketika Tuhan memakai hidup Yeremia. Dia beranggapan Tuhan memakai aku, maka aku akan siap. Borhat sian parnguluon ni Yesaya didiki diduk di bata tu bangsoi isedo lao pilitoku ale dia lusi Yesaya 6 ayat 8 dia katakan ini aku, utuslah aku. Konsep itu amang inang konsep ini yang dipakai oleh Yeremia ape dang dipikir honi ibana molonunga dipakai di bata dang nagabi iko songonon dang nagabi sangap alai tambah berat persoalan disima ibana mangarimangi ketika aku kau pakai Tuhan aku berpikir bahwa akan banyak hal-hal indah yang aku dapat. Logika berpikir ni ibana do bisi idau alai dohonom ma amanginang dang sakap ni jolma na saut alai sakap ni di batalo na saut na diulahon jolmai. Bukan kehendak manusia yang terjadi, tetapi kehendak Allah yang terjadi, yang dilakukan oleh manusia. Ini yang kita bisa lihat dari kehidupan Yeremia. Lau makuling ibana paingoton bangsa Israel, dang porsia bangsa Israel. Malahan mulu tabereng di Turputa Sadarion di ayat 15 ditantang bangsui Yeremia. Ditantang didok idama akan nasida mandok tuau di dia do hatani jahubai di koko mulu dang ulah holon hatani jahuba songonom mangulum di dia mai ditantang ibana. Ini persoalan sangat berat bagi Yeremia. Kodo masuru au Tuhan paingoton bangsui ape songonom ma nadaput tu balosna damang denang haanggi na pinaribut na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus idu na boy berengota jala idu neng tabuan gabi bohal di ngoluta topik di Sadarion jauh balu pakirimota Tuhan pengharapan kita. Ketika yang kita pikirkan tidak sesuai dengan apa yang kita dapatkan holan tu jauh bado tapasahat saluhutna dang bui kita memikirhon hobar tu pikirata. Tetapi yang bisa kita lakukan adalah bagaimana Tuhan berkehendak di dalam kehidupan kita. Damang dena haanggi na pinaribut na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong sada ilustrasi adong sada borua dinalau borhat ibana mar pesawat. Jadi kebetulan dang sarapan dope itu anon. Jadi saat di bandara paimahon di ruang tunggu di bereng ma adong di si Alfamart manang na Indomart adong kios dipikiri bana utuh hormat roti ditori bana ma roti sabungkus saya ditori bana balik mai bana muse tu kursina paimahon keberangkatan lau borhat ibana. Jadi ditiki lau dibuka ibana rotina topu makuling handphone di dalam tas gabi ikun dibuat ibana mah dia harus ambil handphonenya di dalam tas. Ketika dia ambil handphonenya dalam tas maka tanpa dia sadari dia masukkan rotinya ke dalam tas, dia jawab telepon. Sudah lama berbicara mungkin sekitar 5-10 menit saya bertelepon, dia matikan handphonenya lantas dia masukkan lagi ke dalam tas, lantas dia lihat ke kiri ada roti, iya. Lantas dia ambil itu, roti ini masih baru, dia ambil, dia makan. Abe adong ditikina huduli bana di sini, ada juga laki-laki di situ yang juga mengambil roti itu. Itu anon perempuan ini ambil roti ini, lantas laki-laki itu juga ambil, diambil begitu, sampai tinggal satu roti lagi. Iya. Molo bahasa Batak di dokon di serbeng, taboto do tahe di serbeng, taboto, iya. Jadi seperti dilirik itu ani. Perempuan itu melirik laki-laki itu, tinggal satu lagi, diambil tidak, iya. Lantas laki-laki itu diambilnya, mau patah tidak, sangat marah dia. Lantas laki-laki itu diambil, dibagi, di leon tu ibana, di jalo do ale dirampas, diambil, dia terima tapi dirampas, iya, langsung dia halok, dia laku songoni, iya.
Sai baro bawai tolema mungkin songoni mungkin carana dan pikaliling datang panggilan supaya naik ke pesawat, naik ibana tu pesawat, itiki saat di pesawat lau pamateon handphone ibana. Bapak Ibu penumpang pesawat bla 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 untuk mematikan menonaktifkan handphone di pamate ibana mak. Itiki lau dibuat ibana handphone na dibereng mak disi roti nih. Iya. Butuh hamu doa manginang, kita tahukah apa respon dia? Karena ketika dia lihat ini roti, ternyata roti yang tadi aku makan roti laki-laki itu. Iya. Agak malu dia. Lantas dia lihat ternyata laki-laki itu pas di sampingnya. Iya. Ketika dia lihat begini, untuk mengatakan maaf tidak mungkin. Sudah malu. Iya. Perempuan pasti gengsinya tinggi. Ade, tibudo gengsi ini perempuan kan? Iya. Lantas dia yang muncul dalam pikirannya, dia pun salah. Kalau memang itu rotinya, kenapa nggak dia bilang ini rotiku? Iya. Jala didiki dibuat ibana roti nemuse, dan ngadong niatna pasaton tu bawe. Malahan dibuat di berengon atau emang dibuat masa sedek, dibuat masa sedek mah dipangan. Ana boy berengot tadi si amang inang. Ini salah satu sifat yang tanpa kita sadari yang selalu terjadi dalam kehidupan kita. Kita sangat sulit untuk dikritik, tetapi kita paling suka mengkritik. Napa duahon dang tarjalo rohata mulu adong halak paingotok kita. Titik kinunga taboto salata gabe bahat do sidalian banyak alasan, 1001 alasan untuk membenarkan diri. Iduna bui berengota amang inang di bangsa Israel di Tikio. Iya, dia mencoba membenarkan. Kalau memang benar saya pilihan, umat pilihan Allah, seharusnya begini, seharusnya begini, dan dirajumi ibana sohon bangsa na pinilin di bata ikon si ulah holon hatan di bata di ngoluna. Gabi adong tu pemahaman molo tutudo na di pasu-pasu di bata ngolukon ima pemahaman di bangsa Israel iko songonon molo ro musuh iko mona kami molo songonon ma molo ro sitahonon iko songonon ma. Itu yang dia pikirkan. Lantas Jeremia paingoton bangsa Israel debata dang mangulahon sakapmu alai dipangilu debata sohon bangsa na pinilit ni debata hita laho mangulahon sakap ni debata lo dang debata mangulahon sakapta alai hita do na ikon mangulahon sakap ni debata. Itu yang disampaikan oleh Jeremia. Lantas dang tarjalo bangsa Israel alani ditantang dia mah di dalam pergumulannya Jeremia pasahaton tutuhan debata bereng matuhan ngadirehe biau hodo nama militau hodo papangkit tonau ale omma namasa di ngoluku holan tutuhan debata dapot na gugu dapot na apul-apul dapot na pandunganiun na paposon rohana alay neng gabi suku-sukun mulu tabi yang turpukon alani si taunoni gabi macoh ibana daw alani uloni alani hatai gabi ditadikun ibana depata daw marhidi si taunoni idu mambuhali ibana idu nagabi evaluasi tu ibana dinalao marsaor pasahaton totalitas ngoluna tutuhan debata huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di perengluta si genep aripe tong dosi patah songoni manginang. Tambah kita sadari kita sering merasa seperti kecewa. Adong dongat tanah susah, kita punya teman yang susah, dengan hati yang terbuka kita membantu. Alai belum tentu tajalo balos nei hata mandok muliate. Olo dosi patah tak urupi dongat tanah susai alai bah mulate madah. Olo si patah gabe songona sugoro hata. Olo si patah gabe mari suang huula nadengkani. Polama urupakui. Naneng suku-sukun amang inang taula nadinggan ahado naga beda sorna membuat guar dohita tu ibana alani taula nadinggan manang
nanunga parjulu sahali do tajalo nauli nadinggan siat debata ido go gabe bohalta mambai nadinggan tua kadungata alani mulu ta ula nadinggan unang adung tahirim ikon balosono nibana itu hita tahu alanunga parjulu tajalo nauli nadinggan kita sudah pertama sekali menerima yang terbaik dari Tuhan. Itu menjadi dasar untuk kita bisa berbuat yang terbaik untuk orang lain. Itu konsep na paling utama. Itu na boy berengota amang inang marihiti turpu jamita titikion. Molo pero akahata nagabi pagalehon di somma topikon. Ingo ma Tuhan jauh badu pakirimota Tuhan pengharapan kita. Tak ulai na ditatap di batarui itu tak ulai saluhutna nanunga dibuhali di batahita tak ula saluhutna nanunga di pasu di batalu saluhutna dang tahirim adong baloson ni dongata nata urupi asa adong jalo otta musi tu haduan daong dia terima dia mau balas itu urusannya dengan hatinya alai urusatta so nanunga di pasu de batang uluta ikon ulah honota nauli naringgan tuganuk dongata damang denang anggi na pinaribut na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani di dokodo marhi turpukon bisa dimunculkan di ayat 14 odo mulu di tabuka bibil te yang manginang pola sampai di blok ibana didok saya homa pamalum au ali jahoba asa tung malum uhilala saya homa mangurupi au asa tung dapotan pangurupio nau ai hodo puji-pujioku. Ini menjadi dasarnya. Ini yang menjadi dasar dia untuk bisa melakukan kehendak Tuhan. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan, sembuhkanlah aku ya Tuhan, maka aku akan sembuh. Selamatkanlah aku, maka aku akan selamat, sebab Engkaulah kepujianku. Ini menjadi dasar dia untuk bertindak dan untuk berbuat. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Rade mahita di pai baru di bata mulupe didikion bahat nia kasih taonon na masa di ngoluta. Mungkin saat ini kita merasa kecewa dengan apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Hanya satu tempat kita bisa berkeluh kesah, holan tu Tuhan di bata. Hanya kepada Tuhan kita bisa menyerahkan pergumulan kita. Kita harus ketahui kepada orang lain belum tentu itu bisa memberikan solusi kepada kita. Kita sampaikan sama orang lain, kita berharap dia akan mengatakan ini, ternyata dia hanya diam saja, ujungnya sakit hati. Kan ada itu. Iya, aku mau curhat loh. Iya, dia curhat sampai 1 hari lah, samingguan ibana curhat ikon tahirim do. Gimana responmu? Kalau dia tidak serius menanggapi, ujungnya gabe idon nong alota, gabe idon nong gabe alota. Holan tu Tuhan debata. Hanya Tuhan yang setia. Paimahon, paingoton, membigi ganup namasa di ngoluta. Holan tu Tuhan ma pasahat. Jala pangido ma pangurupion holan sian Tuhan debata. Aha penamasa di ngolum Tuhan menjaga ho. Apapun yang terjadi saat ini dalam kehidupan kita pribadi, lepas pribadi, rasa kecewa, rasa kesal, rasa benci terhadap orang lain, sampaikan hanya kepada Tuhan. Dang pola tadok kodi tua kadongata daong jala idu nabui beringota nasian parngoluon ni Yeremia. Dia mampu menunjukkan bagaimana wajah yang penuh dengan senyum, yang kasih, walaupun dia memiliki pergumulan sangat berat. Dia hanya meminta kepada Tuhan, Tuhan mampukan aku. Dia bukan seperti perempuan yang tadi yang bebal si jogal roha daong ngadi boto salah alai meida mangidu maaf ujungna lam dipajugal rohana dangi alai radi ibana. Tuhan pai baru aku, Tuhan perbaharui aku, Tuhan kehendakmu yang terjadi dalam kehidupanku, bukan
kehendakku yang akan kulaksanakan di tonga-tonga nguluku. Alani amang inang margugu mahitang marhiti hatani di bata di tikion nagabe bohal di tonga-tonga nguluta. Ternyata Tuhan campur tangan, Tuhan hadir dalam setiap kondisi kita. Jala ingo ma holan tu Tuhan cahubado pakirimota holan tu ibanado hita mangidu pangurupiun di pasu-pasu Tuhan di bata mahita kinalau mangulahon hatana madalani nguluta hobar tu lomoni rohani di bata. Amin martangnya kita mulai temali Tuhan di bata marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami di tikion marhiti hatam di paingot to hami di pakulingiho hami di Tuhan di bata asa tutu mahami manatap tujulu jala mangasahon ho di ganup perjalanan ningulu nami jala marpos ni roha holon tuho sabing alani mali Tuhan di bata tugu ganup parangulun nami sodang ni roha do pikiran nami homa Tuhan nama masu ngulu nami ali Tuhan di bata nama ngalihun gugu semangat ne baru asa totok kami di bagasan las roha madalani ngulu nami jelabuinian parang ngulu nami on gabi sorminan nadinggan di tonga-tonga para soron nami si kalup ari ali Tuhan di bata ditikion dibuah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam HKBP Tamarunang na mandohoti parminggon rap dohotami di bagas corom di tikion manang na ikon mandohoti marhiti live streaming bahannya ka kondisi nasida asimaroham hodon ramboto jalahoma nama masuk hami saluhut nali Tuhan di bata talumu bi Tuhan pasu ruas ni huriam sian kategorial sekolah minggu remaja naposo ama ina lansia diganup parenguluna diganup akapak kirimon na si roham homa nama natap celana tangi diganup akka tangyangna pasu-pasumu nguluna pasu-pasumu ganup akka uluna. So ni pilih Tuhan di bata diganup akka program-program ni huriam na naing di padalan di bagasan taonon talumu bi Tuhan nanunga sidung ulaon rapot huria laho marang-rangi taringot tu program kerja do program anggaran di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu huriamon ali Tuhan di bata pasu-pasu ganup aka program nanunga disakap jalan nana yang dipatu pali Tuhan di bata marhiti programi baik sangap mah di tonga-tonga guar mulai Tuhan di bata ditikiu pali Tuhan di bata dibawa kami gomos di bagasan tangyang nami aka ruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan hagalion ni pamatang asiroham pasu-pasu munasi dali Tuhan di bata Ima Agusta Kristin Buru Syanipar naposom amang situa di Srigar amang Syanipar amang situa M Butar-Butar amang YF Sitorus amang SR Pasaribu natongon perawatan di Jabu paimahon tindakan dokter asiroham Tuhan ho manatap nguluna ho namanya rebakun tanga munago habadoni tinalau masu pamatangna lehonomu gugu lehonomu hamalumu di tonga-tonga nguluna. So ni pilih Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan las ni roha di pertambahan bilangan ni umur di nguluna imali Tuhan di bata amanami amang Saragi na poso di huriam Febrianti Buru Pancitan amanami amang SR Pasaribu anak sekolah minggu ni huriam Maria Romauli Buru Silaban inanami inang A Buru Lubis inanami inang doktoranda R Buru Napitu amanami amang J Pancitan tabamu oleh Tuhan di bata bilangan umur di tonga-tonga nguluna pos doroh nami Tuhan tabamu aka pasu tabamu aka las ni roha di tonga-tonga nguluna oleh Tuhan di bata so ni ruas ni huriam na di bagasan saminggon malas ni roha di ulang tahun Pardonga Saripion hodo na mambuka hodo na pajongjokon jala hodo na mian di tonga-tonga Pardonga Saripion dinalau masu oleh Tuhan di bata iman di keluarga manami amang J Marpaung inang F Buru Sitopul asi maroham Tuhan pasu-pasumu Pardonga Saripion nasida ale Tuhan di bata songonima dihami saluhut na ruas ni huriam
diganup akka pergumulan nami, diganup akka namasa di tonga-tonga ngulu nami, asiro ham Tuhan tatap hami saluhutna, ho managabi dongan nami, ho managabi Tuhan nami na manugu-nugu hami, jala homa na mamasu-masu hami saluhut na lituan di bata palsu-palsumu, saluhut na kaparhala duni huriam, na pinilitmu na hodo pabangkiton, jala homa na patauhon na sida saluhut na. Ali Tuhan culma pardusa duhami na badia do yang guho, cumulu sisa saluhut na tusa nami. Asa talup hami mangido uhud majalo pasu-pasu na pinaradem di tonga-tonga ulu nami. Mangasahon go renakmu Tuhan Yesus Kristus mertangia kami Tuhan. Amin. Mari dimahitasian buku nomor 770 uhma tapasahat pilihata. Tatangnya koma pelihata ali di bata amanami na di bano gijang hodo hororoni saluhut silehon lehon adinggan do na salibasan na muliutus hu pasata mima sian na nilomi tu hami pilen nami tuho siya jalo megabi uap nucus di julum pasu-pasu meja ramoti asa ku prasya kami pilanon pati bulu narajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni si leho-leho mi tuhami asalam kira-kira memandok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Ale manami na di benua gijang sahib inurbadia maguarmu syero maharajamu saya saut molom ni roham di benua tongon soongon na di benua gijang leho matuhami sadarion holuan siapari si sama dosa nami soongon penesa nami di dosa di donga martu satu hami una kami togi untuk pengujunan palu amahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dami jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala jeramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaurhom madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mah dihita saluhutna.